Subscribe ka·bo ia channel-ko. Notification-ko man·sona gita bell icon-ko click ka·bo. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia video-ona. Da·o angni skina am·enggipade chapter 12, areas related to circles, exercise 12A. Question number 1-ko solve ka·gen. Da·ode, on·soenga. Use pi equal to 22 by 7 unless stated otherwise. Da·ode, ia question-o pi equal to 22 by 7 iko jakkalgen. Short answer type questions. Step 1, question number 1, sub number 1. Find the circumference and area of a circle whose radius is 10.5 meter. Da·ode ino circumference of circle-ko am·na nanggen aro area of a circle iko am·na nanggen. Da·ode ino radius-ko on·soaha 10.5 meter. Sub number 1. Here, r, r mane de radius equal to, bade on·ana 10.5 meter. Therefore, circumference. Circumference mane de circumference of circle equal to, baitana 2 pi r. Honan gisik ra·bo, circumference of a circle de 2 pi r. Ia formula-ko gisik ra·na nanggen, ong·jaode solve ka·na man·jawa. This is equal to 2 into, da·ode question-o aganani gitade pi-ni value-ko baitako jakkalna nangana, 22 by 7 into r-ara 10.5. 10.5. Da·ode 7-chi 10.5-ko cancel ka·na man·gen. Baita napengana 7-ara 10.5-o. Da·ode 7-chi divide ka·bo ne, 10.5. Iko 7-chi divide ka·bo, baita napgen, 7 ones are 7. Da·ode 10 minus 7 de 3. Da·ode ia 5-ko ra·onbo, inode 35 ong·gen. Demne decimal point-ni tongtong decimal point on·bo ne. Demna 7 fives are 35. Da·ode 35 minus 35 da·ode 0 ong·enga, remainder 0. Da·ode baita ong·enga answer 1.5 ne. 7-ara ino 1.5 times ong·enga. Da·ode multiply ka·bo, ka·mode maongba dongjaha, 2 into 22 into 1.5 ka·bo. Baita ong·enga 66 meter. Da·ode minggipin am·na nanggipade an area. Area mane de area of circle. Da·ode area of circle-ni formula ong·jok pi r square. Pi r square. This is equal to pi de 22 by 7. Demna r square ong·ode 10.5 square equal to 22 by 7. Iko ge·gni dake break ka·bo, jerakode 7-chi iko cancel ka·na man·a gita. 10.5 into 10.5. Dake ge·gni dake ses ka·na man·gen. 10.5 square de, iko ge·gni dake ses ka·bo. 10.5 into 10.5, da·ode 7 de, 10.5 ode, baita napa, da·sil ma·siaha, 1.5. Da·ode kali iko multiply ka·nasa nanga iano, ka·mode maongba dongjaha, inimin 22 into 1.5 into 10.5 ka·bo, baita man·genna, 346.5. Ne, 346.5, demna area-ni unit de meter square. Circumference-ni de meter, diba area-ni de meter square. Ia difference-ko ma·sibo ne. Da·ode circumference-koba am·aha, area-koba am·aha. Circumference de 66 meter, area de 346.5 meter square. Da·ode minggipin problem-ko niangskana, sub number 2. Sub number 2. Find the circumference and area of circle whose diameter is 35 centimeter. Iaba napsan napsan dakanga. Circumference aro area of circle-ko am·na nanggen. Degimna ini diameter-ko on·soska inode, skanggipa problem-ode, radius-ko on·soa inode diameter-ko on·soska. Da·ode diameter de 35 centimeter. Here, D equal to, D mane diameter ne, D equal to 35 centimeter. Tahole ianonikon radius-ko bikoskana nanggen. Uni gimin R, R mane de radius. Tahole radius de pangnan diameter-ni half ne. Radius de pangnan diameter-ni half, uni gimin ia diameter D iko anga 2 chi divide ka·gen. Mane de iara ong·jok diameter-ko half ka·enga. Tahole D de 35, demna by 2, demna unit de centimeter. Tahole radius anga man·aha 35 by 2 centimeter. Tahole mai dakna nanggen, therefore, circumference-ko man·na nanggen. Circumference of circle, ini formula-ra 2 pi r. This is equal to 2 into pi de 22 by 7, demna radius de 35 by 2. Tahole cancel ka·bo, 2 chi 22 de baita napenga, 11 napenga, demna 7 de 35 de 5 napenga. Kamare mangba dongjaha, tahole multiply ka·bo, 2 into 5 de 10, 10 into 11 ka·ode baita ong·enga, 110. 110 unit de centimeter. And area. Tahole area of circle-ko am·skana nanggen. Formula de pi r square. And this is equal to pi-ara ong·jok 22 by 7. Demna r square de baita ong·genok, 35 by 2 square ong·gen. 35 by 2 square equal to 22 by 7 into, iko ge·gni dake break ka·bo, 35 by 2 into 35 by 2. Tahole cancel ka·bo. Ia 2 de 22 de 11 napenga. Ia 7 de 35 de 5 napenga. Demna ina grede cancel ka·na man·gipade dongjajok. Tahole kosako donggiparangko multiply ka·bo. 11 into 5 into 35 ka·bo. Baita ong·engana 1925. Demna kamao 2 dongane, iko gualnabe divided by 2. And this is equal to, tahole, sorry, ia chibak siatskana. Tahole 1925, iko 2 chi divide ka·bo. Inode baita man·genna 962.5 centimeter square ne, pangnan iko sena gualnabe. Area-ni unit-ode pangnan square dongronga. Circumference-ode centimeter-san ong·aia. Indiba inode area ingipaode pangnan square dongronga. Uni gimin centimeter square. Tahole area de 962.5 centimeter square, circumference de 110 centimeter.